Ҫӗршыв Президенчӗ пуҫарнипе ҫулсерен «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци иртет. Ӗненсен асамлӑх килет. Хӗл Мучирен ыйтнӑ ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртекенӗсем влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемех. «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акципе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хальхинче 4 ача кӑмӑлне тивӗҫтерме шар евӗрлӗ ҫыру туртса кӑларчӗ. Донецк Халӑх Республикинчи Мария, Сӗнтӗрвӑрринчи Маша, Канашри Константин ӗмӗчӗсем пурнӑҫланнӑ ӗнтӗ. Юнкун вара Шупашкарти Олег та парнеллӗ пулчӗ. Асамлӑхпа ҫыхӑннӑ праҫнике пирӗнтен кашниех чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Шӑпах Ҫӗнӗ ҫулта ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ-ҫке. Олег Петров та ҫакна ҫирӗплетет. Ӗненсен асамлӑх килетех тет вӑл. Савӑнӑҫне пытараймасть арҫын ача. Чӑваш Республикин правительство ҫуртӗнчен 17-мӗш хутран хулана курма май килнӗшӗн чунтан хавхаланнине калать шкулта пӗлӳ илекен. Вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров пӗрремӗш класа каякана хула историйӗпе те паллаштарма ӗлкӗрчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе пӗр сӗтел хушшинче ларса чей ӗҫни Олегӑн асӗнче темччен юлӗ. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫлантараканӗ вара асамлӑ чӑрӑш.